Qhov xov xwm saum no tej zaum koj twb pom lawm, teb chaws Amelikas nyob rau lub nroog California tab tom ntsib kev txom nyem xws li kws hais tias kub hnyiab nyob tag nrho ib tiam neej los txog hnub no tsuas yuav muaj thawj thawj zaug kws hais tias California tau kub hnyiab loj tshaj plaws nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no. Thiab tsis tas li ntawd nws kuj loj ib yam li kws hais tias kob nag 2024 peb sawv daws tau ntsib los ib sim neej muaj ib zaug. California tau kub hnyiab tag ntau tshaj plaws, pej xeem tuag coob, cov neeg kws hais tias khiav dhau los yeej muaj coob tshaj plaws, xws li kws hais tias tej vaj tse los yeej ya du lug tas. Es koj puas xav paub tau yog vim li cas nyob rau hauv lub nroog ntawd twb tsis muaj khaub qhuav es ua cas thiaj kub tau? Tej tsev tej tsev tsua xws li kws hais tias peb tab tom nyob, koj mus pom lawv tej lub tsev pob tsuas tej es lawv muaj lub thoob loj li kws hais tias no, es liab liab ntev no, es txuag txuag no, cov kws hais tias tua hluav taws yeej vim yog xi mas puab ces xi mas yeej muaj qhov kws hais tias zeg tau hluav taws ib yam nkaus. Koj sim xav saib California tam sim no txom nyem npaum li cas. Xws li kws hais tias nyob rau hauv xov xwm VTV nyob rau hauv Nyab Laj teb lawv kuj tau hais tawm hais tias neeg tuag lawm 1000 tus neeg, xws li kws cov khiav dim coob tshaj plaws. Muaj ib lub thab lab qha xws li kws ib lub npeej los yog hais tias ib lub ngân hàng muaj txog li kws hais tias 57 tim nyiaj Amelikas ntau npaum li cas kub hnyiab du lug, tu siab tshaj plaws. Qhov xov xwm saum no